Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги биэриибитигэр дэгиттэр талааннаах Айталина Флегонтова Мэҥэ Хаҥаластан ыалдьытты кэллэ. Здравствуй, Айталина. Үтүө күнүнэн, Ольга. Хайдах кэллиҥ диэх? Аха, хасыарда тураммын айаннаан кэллим. Өрүһү туорааттым. Мин оттон Нөрүктээйин нэһилиэгиттэн сылдьабын Павловскайтан. Дьэ, мин Айталинаны көрдөхпүнэ һэп, олох хаҥа дьыл настроениета миэхэ киирэр. Тоҕо диэтэххинэ, бу икки сыл устата биһиги бу маҕаһыыммытыгар хаарчаананы оҥоробут, баататтан, эһэ дьылы оҥоробут. Дьэ уонна бу бүгүн күндү ыалдьыттар көрөөччүлэргэ, ыалдьыттарга диибин, бу хайдах баататтан биһиги бу оҕо сылдьар наар сөбүлээн көрөр диэп Моруоспутун оҥоруохпут да. Аха, оттон хайда оҥоһуутун мин кылгастык көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу холобурга холобур бу маннык снеговик. Хаар киһини оҥорон көрдөрүөҕүм һэ. Аха. Аны бу буоллаҕына чэ бу Дед Моруһу оҥорорго төһө бириэмэ барарый? Бу Дед Моруһу оҥорорго буллаҕына нэдиэлэ курдук илиигин араарбакка оҥордоххуна кыайан ото куурарыгар дылы маннык бэлэм буоларга дылы нэдиэлэ курдук бириэмэ ааһар. Ол иһин биһиги хүрбэ биэс мүнүүтэ устата бу маннык снеговик оҥоруохпут. Оччоҕуна эһиги техникатын көрүөххүт буоллаҕа дибит да. Баҕар бу маннык эһиэхэ сатаннаҕына аныгыскы сылга эһээ дьылы оҥоруоххут, хаарчаананы оҥоруоххут дибит да. Чэ, хаҕалыахха бириэмэбит барбатын курдук. Биһиэхэ туох нааданы? Бу маннык снеговига түргэнник оҥорорго биһиэхэ наада шпажка, Уонна маннык хотуобай пенопластар. Маннык төгүрүк пеноплаһы ылан бурдук ойо быһабыт көнө гына. Атыыланаллар диye. Атыыланаллар бу маннык творческай маҕаһыыннарга. Чэ бастатан туран буллаҕына хаар киһибитин бэйэ-бэйэтигэр бу чаастарын холбуубут. Шпажканан маннык буолла. Сөп, маны көстөр да? Көстөр. Төбөтүн холбуубут. Аны тэһэнньэбит. Уонна бу үөһэ чааһыт. Наһаа үчүгэй эбит, готовай. Бэйэҥ тугу даҕаны пеноплаһына маннык. Ото дьигинэн буллаана иситтигэр буллаана фольга туох били бэйэтин тугун баатаны сабынан эрийэн баран эмиэ оҥоруохха сөп. Маннык эмиэ хас биирдии ыраах олорор улуустарга суох буоллаа дии. Аха, ол иһин баатаны төгүрүк курдук эрийэн баран сабынан эрийэн эрийэн кэбиһиэххэ сөп. Бу маннык ис каркааһа буолла. Уонна билигин биһиги маны клейдиэхпит. Биһиэхэ наада бу маннык зигзаг аптека атыыланар баата. Бу баата уонна буллаана маннык клейстер. Маны клейстер буллаҕына ити ууга сахарнай ээ туох этэй били картофельный крахмал кутабыт. Крахмал куттуҥ дии. Оргуйбут ууга. Оргуйбут ууга. Кутабыт. Ипити кипятокка. Сеп уонна кини буллаана курдаана маннык бөҕө-таҕа кытаанах буолар. Чэ хаҕалаатыбыт да. Чэрэ хаҕалаатта. Чэ басатан туран Маастардар ото үксүн илиинэн үлэлииллэр уонна киистэнэн. Бастаан төбөтүн оҥоруохпут. Бу маннык баатаны биһиги слойдуубут, бурдук араарабыт. Кыптыыйынан иин быспаппыт. Хаамай туган онно сытар. Бурдук суолуубут. Уже тахсан кэллэбэт. Эп уонна дьэ бу манан клейстербитинэн хотобут. Клейдиибит мин илиибинэн оҥорорбун сөбүлүүбүн. Илиинэн быллаана томассыдар үксүлэрэ тутан-хабан оҥорор быдан чэпчэки. Оҥоробут. Уонна форма таһаарарбытыгар биир да киистэ наада. Улахан киистэ курдук. Боло былыргы технология. Өссө ити ааспыт үйэ сэбиэскэй кэмигэр маннык елка оонньуурдарыгар маннык кыракый Көрүҥүтү хайдах курдук кэрэ елка оонньуурдара. Аа үчүгэйди бу. Былыр инник таас оонньууру маннык оонньуурдар сүрдээх элбээтилэр. Уонна бу маннык баата оонньуурдар төттөрү муодаҕа эргийэн кэлбиттэрэ бу уонча сыл буолла дии саныыбын. Урук былаана бу Дед Мороз ити ырыынак кэмигэр тоҕуһун сылларга сүтэн хаалбыта. Дьоннор ытыаласпат иин буолан хаалбыттар. Фабрикалар игин хабылыннахтара. Хабылыннахтара. Юта ол иһин арҕааттан били Санта Клаус биһиги Россиябытыгар кэлэн туох мода буолбут. Мода буолан символ буолан бу өр сылларга. Хадьыбыта. Ата биһиги иһин биир оҕо хадьарбыты ханыыр буоллахпыт дебет да оҕо хадьарбытыттан туох ара наада дии. Аны бу Дед Мороз төҥүнэн кэлбитин көрөн баран ой биһи үөрүү бөҕөтө дии. Антыкпыт бэйэбит тоҥорор эбиппит хатаан диэн. Аны бу Айталина наһаа үчүгүйдүк үөрэтэр дебет да. Бу биһиги бу мастерскойбутугар манна наһаа үчүгэй мастер-класстары оҥороору сылдьабыт. Бу ахсынньы ыйтан дии. Дед Мороз уонна Снегурочка оҥоруохпут. Ольга студиятыгар. Онно онно бу холобура Дед Мороз нэдиэлэни быһа оҥоһуллар диэн ити кэпсээтим дии. Ол гынан баран холобура манна мастер-класска кэлэн 4 чаас иһигэр бу курдук оҥорон барыаххытын Дед Мороһу хомуйан барыаххытын сөп. Айталина каркаһын оҥорор, сирэйин наһаа үчүгдүк кырааскалаан бэйэтэ аҕалар. Эһиги манна кырааскалаабаккыт, сирэйин оҥорбоккут. Идэҕинэн худуоһунньуккун. Мин идэбинэн уруһуй усталабын. Намнаҕа педагогическай колледжы бүтэрбитим. Уонна идэбинэн өтө үлэлии сылдьабын, оҕолору уруһуйдуурга үөрэтэбин. Уонна черчение предметын биэрэбин оҕолорго. Онтон бу олох хаһан даҕаны уруһуйдаабатах киһи бу маннык оонньууруҥун бэйэтэ уруһуйдаан хатыа дуо? Хатаан буллаа дии. Сүрэх баҕата наада басытан турар. Уонна билигин этэргэ дылы куйаар ситимигэр сүрдээх элбэх туох бар дии. Уроктар. Уроктар да бааллар, этэргэ дылы хартыҥкалар да бааллар, киһи үтүктэн оҥоруон сөп холобура. Дии. Мин манныгы оҥоруом этэ. Оҕолорбун кытта олорон дии. Бу холобура куурбутун кэннэ кырааскалыыгыт. Акриловай кыраасканан не харах, сирэй оҥороҕут, шарфигын, ити бэргэһэтин кырааскалыыгыт. Э, оччоҕуна итинник ситэр. Ой, бу наһаа үчүгэй оонньуурдар дии. Көрүҥҥүтүй? Бу маннык оонньуурдар ыҥырык сыаналаах буолаллар дии. Оттон хаһан баҕар илиинэн оҥоһуллубут сыаналаах буолар. Били эксклюзивный была идет да. Единственным экземпляре. Оҕотох. Вот. Ола дьиҥнээх курдук хонун устуоххун баҕараҕын, плачатын көрүөххүн баҕараҕын. Ой, маннык бэргэһэ баар этэ биһиэхэ. Ити итинник бэргэһэ баар этэ бары кэппиппит дии. Элбэх киһи кэппит буолуохтаах. Аха, былыргы оҕо таҥаһа итинник дии. Ол гынан баран маннык былыргы таҥастаатахха быдан хайда эрэ туох дии чугас баайдык чугас ылынаҕын ылынаҕын дибит да. Наһаа үчүгэй дии бу били уруккуну санаатар илиигинэн оҥороҕун бэйэҥ диэн дии. Хас киһи эйиэхэ бу маннык үөрэннэ бу сылларга? Оо, элбэх буоллаҕа дии. Аахпатаҕым гынан баран сезон аайы оттон түөрт ыйын мастер-кылааһы биэрээччибин. Онно чэ Бу тыыннаах маннык отучча ыйын киһи дьар буоллаҕа дии. Так 18 сылтан игин кыра-кыралаан дьоннор бэйэлэрэ тылланан Аан бастаан эһээ дьыл оҥороллоро буолуо, онтон аныгыскы сылыгар хаарчаана хаарчаанан оҥоро кэлэллэр. Онтон дьэ били оонньуурдары иҥин диэбит Хат э диэт Моруоспут Моруос оҕонньорбут соҕотох турара наһаа соҕотохсуйда игин диэннэр хаарчаананы игин оҥоро кэлээччилэр. Аа дьэрэ бу кисточканнан аны оҥорон эрэр. Аха кистэнэн былаана бу маннык туохтарын рельефтарын иин көннөрөн биэрэбит. Аха. Илиинэн оҥордохо быдан көнө иин буолар һэ. Чэ бу улахан этаба бүтэн эрэр. Аха. Иһин бириэмэ бар. Бириэмэ бар да. Наһак саатыбытта. Уже бүтэрэн эрэбит. Сөп. Дьэ, уонна кыыс сайыҥҥа тоҕо Айталина кэллэ диэххэ диэбэт да. Айталина наһаа үчүгэй сибэккилэри үүннэрэр сайын. Мин сибэккини олус сөбүлээн үүннэрэбин. Ордук хаамай сөбүлүүр сибэккилэрим петуниялар. Кинилэр олох хойуккааҥҥа дылы били хагдарыйбакка тураллар дии. Уонна наһаа көрүүтэ уустуга суох. Уонна уустуга суох, уонна наһаа үчүгэй сиэдэрэй баайы өҥнөөхтөр, дьиэ таһын наһаа киэргэтэллэр диэммин сыл аайы олордобут. Это Айталина худуоһунньук быһыытынан наар били яркие краски, вот краскалары сөбүлүүр буолуохтаах. Индия курдук үүнүөхтээх дьиэ таһыгар. Отон бэйэм бурдук олох ис санаабыттан кэтэһэн тураммын ити олунньуйга аҕалыыбыт дии. Сиэмэбитин атыылаһан, хаама үчүгэй сиэмэни манна атыылыыллар. Мантан атыылаһаммын ити олордобун. Уонна биир сиэмэттэн сыалай улахан баҕайы сибэкки үүнэн тахара наһаа дьикти дии. Наһаа дьикти. Урук билбэт эрдэххэ били горшокка. Кып-кыра горшокка били биэстии рассаданы ылан сибэн кэбиһэр. Сибэн кэһэр ол сыыһа эбит. Онтон кэники диэн үөрэннэхпит дии Ольгаттан. Сылдьыбытыҥ да Сылдьан марафоҥҥа баар этиҥ дии. Марафоҥҥа иин сылдьаммыт элбэҕи биллэхпит дии. Уонна элбэх киһи дьиэтин таһын Киэргэттэ. Сибэккинэн киэргэттэ. Кылгас сайыммытыгар оттон дьиэбит таһа итинник киэргэйэн турара. Наһаа үчүгэй кыһын киһи хаартыска көрөн дуоһуйар тымныы кэмнэргэ. Ото оҕуруот аһын олордоруҥ болу. Отон дьон сиэринэн оҕурсуу, помидор, хаппыыста, хортуоппуй. Саамай сөбүлүүр оҕурсуун ханныгый? Саамай сөбүлүүр оҕурсун буллаҕына, ото биһи оҕо эрдэхпиттэн аһаас били зозуляны олордон олордон кэллэхпит дии традиционно. Онтон билэн сиэмэ араас элбэҕэ. Стелла иһин үчүгэй олордобут. Уонна ити китайскай уһун диэбит уһун китайскай. Те үс иһин сорду олордооччубут. Вот. Сайыммыт бу уже тохти хаҥа дьылбыт чугаһаата. Били хайыммыт олох маннык тиийэн кэлиэ дибит. Кэлбитэ эрэ баар буолуо. Кыс сайын иҥин дииллэр дибит. Хайыҥҥа билимнэнэр буоллахпыт кыһын оһукту диибит. Хайыны кэтэһэ таарыйа. Күүннэриэхпит ол эрээри бу хаҥа дьыл иннигэр мин хайда эрэ бу эһиэхэ маны аха тугу эрэ уратыны көрдөрүөхпүн баарбыт. Алин Айталинаны астына-астына ыҥырбытым биэриигэ. Дьэ бу снеговикпыт бу. Ол дьиҥнээх курдук буолан эрэр батта. Оҥоһуллан бүтэн эрэр. Эп манна буллаана дьэ туох килиэйэ сиэдэрэй буолуохтаах. Крахмала дьэ. Крахмала кини папье-маше техникатын курдук куурдаҕына кыбыс кытаанах буолар. Уонна роспистыырга игин туох Төһөнү кутаҕыный крахмалы? Крахмал булана картофельный крахмал өтө ди продукта маҕаһыыныгар прилавок аайы бар буолар. Холобура булана аха 1 литраҕа 5 чайный ложка ровно бу Дед Морозка тиийэр. Ээ, хэбэппэттэн хайдах буолбатаҕа эбит. Отон төһө размердааҕыттан киһи хайда илиитэ ыларыттан дии. Чэ бу маннык буолла. Дөлбү дьыгыла көннөрөн биэрэбит. Билигин былаана билиҥҥи үйэҕэ тоти художественнай творческай маҕаһыыннарга материал арааһа тыаланар, краска арааһа тыаланар буллаа дии. Былыр буллаана били туох барыта кэмчи кэмигэр бу Дед Мороз кылабачыгас буолар этэ диэн слюданан бүрүйэллэр этэ. Э били уонна туоҕу оонньууру бытарытан игин бытарытан бараннар сыһыараллар быһалаах. Ол сүрдээх сэрэхтээх буллаа дии билиҥҥи кэмҥэ. Ото оннук урукку ачыкыы оҥостор этиим батта. Харахпытыгар хайдах киирбэтэ дии. Уонна достойно утренникка барар этим. Открыткабытыгар игин барытыгар били елка оонньуур элбэҕи бэт буллаа дии билин оннуктар сыана бөҕөтө бутта. Таас оонньуурдар. Бу билигин былаана холобура кылабачыгас араас лаахтар, игин блескалаах лаахтар игин сүрдээх элбэхтэр. Краска элбэх. Краска элбэх, материал элбэх. Киһи айаргар тутарыгар билиҥҥи кэм хаамай сөптөөх. Наһаа үчүгэй дии. Хаамай главное баҕа эрэ наада. Баҕа эрэ наада. Оннуттан Саҥа дьыл диэн саамай күүтүүлээх бырааһынньыкпыт. Бары эрдэттэн бэлэмнэнэн, харыйабытын уже сорох ыаллар туруордулар быһылаах. Туруордулар быһылаах. Ахсынньы бастакы күнтэн туруораллара точно. Уонна бэлэмнэнии бөҕөтө дии. Бу маннык төһө өр кураччыный? Бу былаана хасын киэһэ куруоҕа. Сөп. Кыра оҥоһук буолан түргэнник куурар булаа дии. Онтон бу маннык оҥоһук холобура үс ыйын күн сылаас сиргэ куурар. Биһи маннык бу мастер-класска барытын оҥороллор, онно үчүгэй бааты коробка иһигэр уган бараннар адьаппа курдук тутан бараллар диэбит да. Чэ уонна бу билигин мундутун оҥоруохпут. Ээ, хэп. Сэ билим мундутун оҥорорго көрдөрүө. Мин эмиэ тугу эрэ оҥорон көрөхпүн баарыба. Манна кэпсэтэ кэпсэтэ оҥоруом. Чэ, көмөлөһүөх. Маннык кыра баатаны ылар үтүктэҥҥин бу мантан ыллыбыт. Чэ уонна Моркуоп курдук буолуохтаах сэр. Мантан хайыбын да? Интэ кыччатан биэр аха. Оны хороҕон тибаны хайа. Бу мун түөт муннук курдук диэбит да. Бу муннугуттан саҕалаан эрийэбит. Бурдук туруунда курдук дииллэр да. Медиктэр билэллэр. Уона үөһээттин маннык хам баттаан сыһаран иһэбит. Икки өттүттэн. Аха, бу курдук, бурдук эрийэн иһэбит, эрийэн иһэбит. Аха, маны наһаа резкайдык сабыллыах охтаах моркуоп уһуга переход туох дииллэрий сыыйа баайы киириэхтээхтии бурдук наһаа үчүгэй оҥордун дии дьэ мин долгуйаммын хайда эрэ суон соҕус буолла уонна ытыскар ууран бараҥҥын бурдук направление аа это кыдьыкта олох медиктэр маны бэккэ дии сатыыллар буоллаа дии бу курдук буолла оҕо сыыҥын таһаарар диэх. Күскэ маннык эрийэн биэрэбит. Уонна наһаа улахан моркуоп бу. Маны улааны кыратык кыччатаммыт буду субуйа тардабыт. Субуйа тардан бараммыт бу түгэҕэ сирэйигэр үчүгэй баты сыһыннын диэн саратан биэрэбит. Аа, сэ. Олор барыта. Саратаммыт бу маннык көрө одуванчик кудук болла да. Аха. Маны кыратык ылан биэриэххэ. Хэп, уонна дьэ киистэбитинэн Эйин сыһарабыт да. Чэ, давай. Бу манна кистэни ылабыт уонна ити Эммени бэйэҥ. Бэйэҥ. Куттанабын. Бу манна кили сотон биэриэххэ. Уонна маннык эргитэн бараммыт тумсутун эмиэ бу тухутан биэриэххэ. Дьэ маны көрдөрүөххэ эрэ улаханнык хайдах көстөрүн. Уонна сараппытынан сирэйби хайыт түөр болор дуппула бу тиэрэ оҕус дии. Аха. Бу диэки оҥоруохха. Оннук гынахха. Сирэйин сыантырын буллубут бу. Уонна бу маннык илиибитинэн эмэлийэн кэһэбит. Оччоҕуна бу сыыйа баайы бурдук сыһыннаҕына ханан сыстыбыт сирэйин көстүбэт. Аа, оннук эбит. Аккуратный буолар. Ол эмэрийэн томоруйан маннык оҥордоххуна быдан үчүгэй табыллар. Мин наһаа үчүгэйдибэт да. Киһи илиитэ бэйэтэ инструмент буллаа диэбит да. Маннык буолла. Манна буоллаана туохтарын харахтара сирэйдэрин маннык быллатан биэриэх. Аа, маннык иэдэс оҥорон биэрэбит. Иэдэс эбэн биэриэххэ да. Топпут оҕус снеговик буолар. Ата хакалар бары иэдэстэрдээх битти үчүгэй оҕус. Сахалыы оҕус хаар кии буолар да. Сэ бу маннык тэбистэҥ тугулыахха баатаны да били биирэ улахан иэдэс биирэ кыра иэдэс буолбатын курдук онно кыратык маннык эмиэ хайаан бараммыт маны бэйэтэ инчэҕэй буллаа дии манна бурдук биир өттүгэр манна биир өттүгэр инник сыһаран биэриэххэ сөп уонна киистэнэн маны кырдык рельефтаан биэриэхпит көрүөххэ эрэ утары арыы үөһэ Биир идэспит туора барбыт диэн буолар да. Чэрэ маннык гыныахха. Аны аны кырааскалыырга кыһыл гына кыратык кытардан тэтэрдэн биэриэххэ наада. Олох рельевин игин барытын оҥоруохха эбит. Барытын оҥороллор. Олох скульптор курдук эбит. А бу адьахай этэргэ дылы баата клейстери кытта доҕордостоҕуна диэххэ дуу или хайдах дуу. Адьахай истигэн материал. Тугу барытын оҥороллор ээ дии. Куйаар ситимигэр иин киирэн көрөҕүн батта. Киһи эрэ оҥоруох курдук дии. Не, мин хөҕөбүн эрэ ыраахтан. Бэйэм куттанабын. Буллайын таҕыстыбыт. Аа, наачой буолла дии. Маны буллатан бурдук тугу баҕар оҥоруохха сөп. Ээ, онтон бэргэһэтэ да? Бэргэһэтин буллаҕына шарфик наада бутта биһиэхэ. Аха, шарфигын оҥорор. Ээ, манна өссө эрдэ бурдук шпажканан, бурдук туох оҥоруохха сөп. Сиппиир. Аха, оҥоруохха. Аха, бу маннык быалагын. Быанан бу туох оҥорбут. Сиппиирдээх булааччы дии. Аха. Маны бу уһуктаах өттүнэн тэһэбит. Тэһиэххитин сөп. Дьэ маннык өр бай тэһиллэр. Ону маннык тэһиэххитин сөп диэн будук көрдөрөбүт. Аха. Уонна дьэ билигин буллаҕына Бу бэргэһэбин эрдэ оҥорбутум. Аха. Баар успейдыахпыт суоҕа диэн. Успейдыахпыт суоҕа диэн куттанан, айта оҥорон кэбис диэбитим. Аха, дьоннор расчеттаныбыт. Ону бу маннык илиигинэн баатаны ылан баран бу үөһэ түөр конус курдук оҥороҕун, үрдүгэр была кыра баатаны маннык төгүрүтэн баран кыратык будук төгүрүк шарик курдук оҥорбутум. Саар уонна үрдүгэр буолордон кэспитим. Хэп уонна уһун баатан ылан сотон баран бу эргитэн кээспитим. Хэп уонна кырата уонна оҥхойдоох төбөтүгэр киирдин диэн уонна маны үрдүгэр олордон кэһэбит. Хэп дьэ оннук буолла. Дьиэтэ уонна тиһи майгынаата да? Майгынаата. Кыра. Били үрдүк оҕус бэргэһэ буолбут. Аха. Аха. Өссө бу маны били эмиэ формалыыр Арый үрдүк буолбут ту. Кыччатан биэрэбит ту. Кыччатан көрдөрөбүт да. Кыччатан маны иһигэр суулаан биэриэххэ да. Аа, сэ. Аха. Иһигэр симэн биэриэххэ. Наһаа хоройбут дии. Примеркалыы примеркалыы оҥорор. Оо, примеркалаан була выкройка боҕото. Хаамай манна кистэлэҥэ диэн кыптыйынан туттубаккын һэ. Барытын илиинэн. Били кыптыйынан тутуннаха көнө баатык быһылыннаҕына били сыстар сирэйин көстө сылдьар буолар. Перехода суох буолар. Постепенно били кириэхтээх буолла. Ари кычата да. Кычата ха. Онтон бу буоллаҕына маннык бэйэтэ эмиэ сыстан хаалар. Маннык сыстан хаалар. Бу же инчэҕэй булла дии. Килиэйдээх, онон сыстан хаалар. Чуйбайдык. Бу холобура киһи өр оҥорор буллаана бу маннык сыһырыан иннинэ бурдук сабынан эмиэ баайыы сабынан иин батта оҥоруохха сөп. Тугары токкуйдаан дьэ. Туохха айылҕа материалынан илиилиэххэ да сөп бутугурук туох оннугар пенопласт оннугар били талах иин анньыахха сөп. Наһаа буолла дии. Уонна маннык Вата. Бу ватаны маннык уһун гына сотон баран шарфиктан кэһэҕин. Шарфигын үчүгдүк маннык оҥоруохха наада. Айаҕа хабыллыбат гына. Бу наһаа үчүгэй буолла дии. Наһаа топпут снеговик буолла. Бу маны елка яабакка харыйа анныгар игин олордоххо сөп дии. Бытта. Дед Мороз, Снегурочка. Таһыгар дии. Аха, көмөлөһөөччүлэрин курдук. Ой, оҕолорбун кытта маннык оҥорохпун баҕардым. Бу Дьокуускайбыт маҕаһыыннарыгар маннык барыта баар. Барыта баар. Ону ылан хомуйуохха эрэ наада. Иллэрэ хал били бааты көрдөөбүтүм димин били мастер-класска. Аха. Өр баа көрдөөбүтүм били сыыһа баата төкүнүк э били туох дииллэри. Ватные диски иҥин. Инде диэбиккэ көрдөх бай ситуация баар этэ биһиэхэ эмиэ. Кэпсээ. Аха, били маннык баатаны иин аптека наһаа маннык уһун баатаны тылабаттар э. Хэп Балбириска хакастыгын. Аны уллаана кэргэним били аптекаларынан ыытабын. Маннык баатата булан аҕал диэн. Аны хотор-отор баран бааталарын батынан тыалаһан кэбиһэр. Аны нөҥүө хас эрэ нэдиэлэтигэр эмиэ тиийбитигэр киирэн истэҕинэ баата хоох диэбиттэр үһү киирэн истэҕинэ. Баҕар атын эм ыла тиийбитэ буолуо диибин ээ. Ону баата хоох диэбит. Хаамай баатаны атылаһар киһи. Хаамай баатаны атылаһар киһи кини. Чэ маннык курдук буолла. Чэ уонна маннык үчүгэй баайдык краскалыы краскалыыгыт. Даже бу маннык холобура бу Бу тугунан краскалыыбытый диэххэ. Чэ холобура бу сирэйин буллаҕына румяна барбыт да косметика. Манан сотуохха сөп, муннун иин сотуохха чэ акварельнай баҕайы үчүгэй баайы туох тахсар. Уруһуй өҥ тахсар. Уонна була синигэс киистэнэн холобура аргыйаҕай аккуратно маннык бэргэһэтиин, бу маннык акриловай краскалар маҕаһыыҥҥа тыаланаллар бөҕөтө, араас өҥө барыта. Маны хайыахха наада, кыракый иһиккэ уу кутан баран, чайная ложканан уу кутан баран, бу маны убатыахха наада. Уонна кистэнэн маннык баттаатын даҕаны маннык тэнийэн үчүгэй хас биирдии рельефигэр толору киирэн иһэр краската. Ото акварелинан иҥин арай Акварелинан эмиэ туттуохха сөп. Тоҕо диэтэххинэ бу маннык профессиональный краскалар сыаналаах ос буолаллар да. Оттон ыал аайы хоох буолар. Ыал аайы хоох. Акварель гуашь эмиэ бассар. Бассар да. Бассар аха. Чү барык табыллар. Сөп. Чү маннык күндү көрөөччүлэр маннык. Буолла дии. Онто бу маны фенанан иҥин түргэтиннэриэххэ сөп Феннан түргэтиннэриэххэ сөп. Курда курда. Өр хоҕус фенныхха наада. Ото холобур ыксаабыт буоллаххына маннык бэйэтэ алгыҥҥа туран куурара эмиэ төһө түргэн. Асын уже краскалыахха сөп. Маны сылаас сиргэ уурдахха. Ото бу маннык Дед Мороз дебат да. Бу бытыгын холобур хата оҥороҕун. Бытыга буллаҕына оҥоһуута буллаан эмиэ кистэлэҥнээх. Маны буллаҕына Мин токуйдаан көрөм дебат да. Баҕар били бу маннык же зубочистканнан инчаай баатаны биһи маннык тук-тук-тук гына. Вот оннук гынаҕын. Ровно тайдын. Зубочистканан, пинцетынан, араас маннык инструменнарынан бу курдук баатаҕа уруһуй курдук баттаалаан оҥордоххо бэйэтэ сүбэ маннык пудра бытык буолан тахсар. Уопсайынан этэргэ дылы истигэн баҕайы баата материала ити инчэйдэҕинэ. Ой, бу оҕо сылдьан мантан ылан дибат Хампы бар быһылаах диэ. Элбэх киһи хаспыт буолуохтаах, иһигэр уонна баатаны булан хомойбут буолуохтаах да. Бэргэһэтин анныгар туох баарый диэн, бэргэһэтин мин эмиэ ыллаан. Быракаас бөҕөтө этим. Дьэ уонна бу манныгынан дьарыктаныан баҕарар кыргыттарга, далбар кутуннарга тугу баҕарыаҥ? Хас биирдии киһи дьиэ кэргэнигэр кэлэр сыл туох баар үтүөнү, кэрэни, эйэни аҕаллын диибин. Бары доруобай буолун, чэгиэн буолун, чугас дьонноргутугар эмиэ туох баар үтүөнү, кэрэни баҕарабыт. Онон күндү көрөөччүлэр, эһиэхэ эмиэ бары кэрэни баҕарабыт уонна аныгыскы көрсүөххэ диэри.